Yo, ako ngay-an hi Death P, OGS Music, 6800. Abangi niyo it amon tiabot nga battle ni Pick Up from Tacloban ha Umomo, yana nga February 24, kita-kits kita ngadto, mga gar. Peace out. Yo, maupay nga udto ha iyo ngatanan. Ako ngay-an hi Pick Up from Tacloban City. Shoutout Kargada 85, TBS 13, Central Tacloban Hood, and Kargada 85, Red Tag, and shoutout kan Boss Tweng. Kita-kits kita yana nga February 24 didto ha Humomo Beach Resort ha Kalikuan Island, Guiuan, Samar. May-ada kami mga dara nga mga pasabog, magmula kan Cancer, kan Jamal, ha akon, ngan kan Death P nga akon makakamulay. Kita-kits kita dida yana nga February 24, ayaw kamo pagpapaurhi hini nga gab-i kay damo it mga makadto nga mga local artists. Let's go, Humomo, Twin Style, Churba!